C'est quoi la particularité du veau de race gasconne? On va dire que c'est la meilleure du monde, bien sûr. Ah, vous avez rajouté des trucs? On a rajouté des choses, en effet. C'est pour monsieur, les tartes? Qu'est-ce que j'ai dit tout à l'heure avant qu'elle arrive, cette tarte? Bah, je sais pas, je t'écoutais pas. Aujourd'hui, on est en Haute-Garonne, à la frontière avec le Gers, comme tu l'as si bien remarqué. Et on va manger dans une ferme auberge. Bonjour, Emmanuel, enchanté. Mathieu, enchanté. Enchanté, moi c'est ça. J'adore. C'est beau ça. Oui, mais le pauvre là, il est un peu triste. Il faut qu'on le ranime un peu. Dans les fermes auberges, on doit servir au moins 50% de produits qu'on fait soi-même. Oui, c'est ça. Et alors vous, qu'est-ce que vous servez? C'est mon mari qui s'occupe davantage de la ferme. Il élève des Gasconnes et des Pyrénées. Vous avez un troupeau de combien de bêtes? Le troupeau, il est à 120 animaux, avec les veaux et tout ça. Là, c'est quand elles sont en estive, dans les Pyrénées. Excellent. Voilà, je présente Pauline, du coup, ma fille. On a ici le vin de sureau, le vin de noix. Et là, quelques petits fritons de canard. Oh, ça c'est bien. C'est génial, c'est ces endroits, tu vois, où on prend encore des apéritifs. On se fait plaisir. Ah oui, la tarte à l'oignon. C'est vous qui faites ça, les gésiers confits et tout? Oui, ils cuisent avec le reste du confit, hein, les cuisses, les manchons, tout ça. Et le magret, donc on le fait sécher. Merci. Bon appétit. Tarte à l'oignon, j'adore ça. Qu'est-ce que j'ai dit tout à l'heure avant qu'elle arrive, cette tarte? Bah, je sais pas, je t'écoutais pas. J'ai dit, on va se régaler, je suis sûre que ça va être très bon. Je sens qu'elles font avec application, puis comme il y a très peu de choses, on est quand même dans le menu à 16 € entrée plat dessert, je le rappelle. Hein. Donc c'est possible quand même. Délicieux. Très bien. Et la petite assesse gasconne, avec tous les produits du canard, les gésiers confits, les magrets confits, qu'elle a fait hier. Alors c'est génial, un canard ça fait du profit, ça a fait l'apéritif, qu'on a entièrement mangé, les petits fritons. Ah oui, on a plus. Et puis là, maintenant, le gésier et le magret. Et après, tu auras les aiguillettes. En fait, c'est quoi le secret pour faire pas trop cher? C'est de faire soi-même. Mais pour ça, il faut utiliser toutes les parties de l'animal. Il faut rien jeter. C'est pour monsieur, les tartes? Et c'est pour nous, les tartes. Ah ouais, vous servez carrément dans les plats. Oui, c'est ça. On sert pas mal au plat. Vous venez souvent, quoi? Oui, on habite à côté. Toi, t'as tout fini, toi. Ah bah j'ai faim. Hein. La côte de veau. Alors donc chez nous, la viande du veau n'est pas blanche. On appelle ça un broutard. C'est un veau qui suit sa mère. Il tète tout au long de sa vie. Il grignote le foin et puis il broute l'herbe aussi. On va la mettre à cuire. C'est quoi la particularité du veau de race gasconne? On va dire que c'est la meilleure du monde, bien sûr. En fonction de la méthode d'engraissement, quand on engraisse doucement et longtemps, le gras s'incruste bien dans les fibres de la viande, ce qu'on appelle le persillé. On va essayer de garder le jus qui est resté. Et voilà, un petit peu de sel et de poivre et c'est bon. Ah, vous avez rajouté des trucs? On a rajouté des choses en effet. On a mis les petites aiguillettes de canard également. Bon appétit. Merci. Magnifique quand même. Élevé là dans la ferme, dans les estives. Effectivement, il m'a parlé du gras. C'est pas une espèce de persillé visuel, mais tu le sens en mangeant. Et les petites aiguillettes de canard. Qu'est-ce que c'est? Ça c'est le foie de génisse. Gasconne. Bien sûr. C'est beau, c'est plat immense. Voici le fromage. Magnifique. Donc ça c'est le fromage de chèvre. Il vient d'Escane-Crabe, c'est un village voisin. Là c'est un fromage de brebis qui vient aussi d'un voisin, mais là du Gers. Et là un fromage de vache, c'est le bête mâle. Et là de la pâte de coin que l'on fait. Vous avez cognacier? Oui, ouais, qui sont en fleurs en ce moment. Je commence par la vache. J'aime bien parce qu'il y a des endroits où il y a une sensibilité au goût. Les gens ont tellement à cœur de bien faire. C'est touchant. Elle est très bonne cette pâte de coin. L'île flottante et le clafoutis au porc. C'est votre fille qui cuisine tout ça ou c'est vous? Alors les desserts, c'est vrai que c'est davantage ma fille. C'est magnifique, merci. Il y a encore plus personne dans ce restaurant. Pourtant, on a mangé comme tout le monde le menu. Mais les gens travaillent, c'est pour ça. Alors que nous, on est au boulot. Ah Là. voilà. Et donc, tu manges quoi? La crème anglaise est délicieuse. Très bien. Et le clafoutis, c'est à quoi? Redis-moi. Aux pommes. Peut-être même avec des pommes du jardin. Qu'est-ce que c'est bon? Moi qui prends jamais de dessert. Pas mal, cette petite ferme auberge. Ah, c'est super. Ferme auberge, c'est une vraie valeur sûre. Quand j'étais journaliste pour la presse écrite et qu'on cherchait il y a 20 ans des recettes locales, on allait dans les fermes auberges parce qu'on savait que là, les gens cuisinaient non pas des produits locaux, des recettes locales. Tout à fait. Il y avait une mouche ou quoi?